Mitch Rivera, Kimboy Pineda. Wow, Arangis, Jesse Pineda, Chilo Leonardo. Nakuha na yun. Alam, tumara, outside, inside, outside, inside. Alam! Na inside. Expert class, expert production. First hit. Expert production, first hit. Nadia, Ray 28, John Polarangis, Gila Leonardo, Kimboy Pineda, Dodong Bandigan, GC Pineda, og si Mitchelin Rivera. Vera, expert pro. Kuya na! Tura! Naguna! Kimboy Pineda, yaman! Di hot shot king, back. Insa ba kayo nakagawas, be? Kimboy Pineda, Ray 28. Gitira ni Ray! Oy, Ray 28 ako na. Yun! Hoy! Mitch Rivera, Kimboy Pineda. Wow! Arangis, Jesse Pineda, Chilo Leonardo, Dodong Bandigan. Alaka. Alright. Ray 28 ako na. Mitchelin Rivera, Kimboy Pineda, Arangis, si Jesse Pineda, Chilo Leonardo. Tara si Ray 28 ako na. Nagmangtas si The Silent Destroyer. The Silent Destroyer, Ray 28. Yan, ako na. Pangalawa po si Mitchelin Rivera. Pangatlo, John Polarangis, Kimboy Pineda, Jesse Pineda, Chilo Leonardo. At dito na po si Ray 28. Ayun! Nangunguna Ray 28, followed by Mitchelin Rivera. Up! Grabe! John Polarangis. Alright! Kimboy Pineda, Chilo Leonardo, Jesse Pineda. Gilabay ang Jagagons! Ayun. Mitch Rivera. Humahabol po kay Ray. Humahabol si Mitchelin Rivera. Ray 28 nangunguna. John Polarangis. Pangatlo. Kimboy Pineda. Pang-apat. Chilo Leonardo pang-lima. Ayun Mitchelin Rivera. Pangalawa kay Ray 28, The Silent Destroyer. Alright. Hop. Hinay lang. Ay! Lawa mo nila na tubig day. Alright. Nangunguna pa rin The Silent Destroyer. 1-1. Ray 28. Then followed by the Hunter, Mitchelin Rivera. Umahabol po. Yun Tiro! Bigig. Alright. John Polarangis. Pangatlo po, John Polarangis. Fourth is Kimboy Pineda. Dito na tutok na dari nila. Ray 28. Wow! And Mitchelin Rivera. Nangunguna sa lahat. Ang naguna, Batang Tapas, Bukidnon, Ray 28. May tubig dito, may tubig. Ay! Ala, naglisod si Mitch. Alright. Nagunag niya po. Ray 28. Then followed by Mitchelin Rivera. Yun! Alright. Ray 28, The Silent Destroyer. Pangatlo, John Polarangis. Ngayon pa po nakalibot. Wara si Ray Duno.
Jose Pineda. Ang 5. Michelin Rivera, the hunter. Uy, doon lang si Mitch, oh. Doon lang si Mitch. Alright. Alaka. Oh, mga may pagliko ni Mitch. Isa ka pa ng doktor. Tingnan niya doktor nga naman to. Basta nga bata na iso kayo. Habang nas lang dapat saya tukaran, no? Kung siray-ray ba kayo nagalaganaan, humahabol pa rin si Michelin Rivera. Humahabol pa rin kay Ray Ray. Bakbakala Gilo Leonardo, Kimboy Pineda, oh. Bakbakala Gilo Leonardo, Kimboy Pineda. 4 and 5. 4 and 5. Ano si Ray Ray, naguna. Arangis, steady gyapon sa ikatulo, steady. Right, gato gyapon to, Kimboy yung si Gilo. Kimboy ang Gilo Leonardo gyapon. Ala, awit na. Inside, ala. Kuha na yun. Alam, matumara, outside. Alam, ayaw mo na. Grabe, pagpakanay nila, wala. Sige. Na-inside yun. Alright, white flag na tanan, no? Kimboy Pineda, Gilo Leonardo. Coming na checkered flag natin si Ray Bait It from Lantapan. Alright, winner, first hit. Abangan natin mamaya yung final hit nito. At second natin pumapangalawa si Michelin Rivera. Third, Kimboy Pineda. Congrats, my idol.